Se kên, durum senîn abi? Elhamdulillah, hewa weş o, germ o, tîncî yo. Ti ca xo da şinasdayîş, nomê ti xeyr ib? Namê mi Behçet Gül. Ti îtya ra yî, Tatvan ra yî? Ya, şarê tîya, esas şarê Moda ya. Ma şarê Moda. Moda Mutkî. Moda Mutkî ya. Ma vanî Moda. Namê verên Moda. Dilmî ma vanî no, ma Dilmî yê. Şima Zazay, mesela Zaza, Diyarbakır, Bingöl, Elazığ, Tunceli, hayatê Zazay, ê ma Dilmî yê. Şima çira Mutkî ra ome îtya Tatvan? Ma Mutkî ra ama îtya. Kalkê mi rehmetî İbrahim Güder'e ama îtya. Gozeldere, Topköy'e. Yani daha doğrusu Top Mezrası. Pî mi zî wî de îkamet kerdo. Ardin tîya işte Tatvan de îkamet kerdo. Ez ma zî yê tîya. Elhamdülillah memleketê ma weş o, temîz o. Tîya zî sahil boyu mesela behr. Erwan sahilê şima est? Ma vanî sahil yani. Şima nêvanî sahil, ma vanî sahil, ma vanî behr. Hani ma van behr. Yani deniz. Ber. Ber, Dilmî ma vanî ber. Tîya mesela werdîna mi tîya vêra. Ewil hanî îskele, îskele hanî çinî bi. Di hebî tîya îskeley ma bi. Yo tîya, yo heb tîya der. Üç ay mesela vernîye wextê kalkê mi dir. Tîya Karadeniz'e ku göç kerdî amay tîya, tîya tersane bîyo. Namê tîya zî tersane. Tersane estê bîyo. Ewil Tatvan bi, badê ci ku tîya tersane, gemî memî îskele ku viraştî, namê tîya bîyo tersane. Peki ti va ma îtya ra von tersane. Yani vercu otir vatîn, nê? Çira tersane vatîn? Çira tersane? Ewil mesela 30'lu, 40'lı yıllardır, yani 1930 ve 40 arası, ana gune ku pîlê mi vatîne menda hafızayê mi dir. Aw çax tîya îskele bî. Ha îskele zî het Karadeniz'den millet amaw tîya. Esas yerlî tîya Karadenizlî. Şarê Rize, Trabzon wî der amay tîya îkamet key. Tîya tersane kerdî ya. Hani orada îskele tîya tersane bîyo aw çax. Namê tîya zî vatî ne tersane. Ewil vayne Tatvan, badê ci ku tersane tîya vaşta, ancî namê ci Tatvan. Bîyo Tatvan. Bîyo Tatvan. Hey zî Tatvan. Tatvanê ma weş o, elhamdülillah. Tatvan şima weş o, dera von dengizê şima weş o. Tabii, tabii. İşte vînî a berê ma pîl o. Peki îtya çi ma... Berê ma tîya o. Nêmê ci paşî yo Van dir. Tabii. Mesela vanê ya Van Gölü. Van Gölü aslında nêmê ci yo Tatvan dir. Ölçüm olarak zafê ci yo tîya ra. Şima zon Tatvan Gölü? Gelek em, işte o çax ma çinî bi, eğer ma bibîne ma neşne bine Van Gölü. Ma key ne Tatvan Gölü. Kısmet. Ya şi Van zey ma memleket. Nasip, nasip. Nêkero. Aynı ma cinarê. Çi senîn mesela, îtya masewanî zî esto yani mase de? Ha, masey tîye, İncil kefal, Tirkî vanê, masey ma zaf delal o. Tîye kanê be, gerçi ana laymin o tîye ana şerît. Mesela hetê Xelat, Elcewaz, Gewaş, naşiyet Erdîş, yani sahil şerîdî komple masey zaf delal estî. Ona încî kefal von, têna îtya di vejî. Vanê Van Gölü balığı. Ma enî vay, ma vanê Van Gölü balığı. Esas namê ci İncil kefal o. Tîye mesela awe kaynak suyu zî yeno mîya. Awe çi zî yeno? Tabii, tabii. Yalnız awe ibaret nîyo. Kaynak mesela awe temiz yenê, şenê mîya. Şu İncil kefal ve ha awe, awe din pîl benê. Peki çi senîn mesela, îtya turîst murîst yenî îtya? Ya turizm kentî. Ewil wextê ku elace wirdî bîye, mesela 10, 12 serrî, 3 ay şîne orta xo, işte o çaxtir turîst zaf amayne. Mesela ma İngilizce musayne, Almanca musayne o çax. Sırf ku ma cîna de bimijîrê, ma tercümaney bikê, ma memleket xo nîşanê cîna bidê, behsê cîna bikê. Ha o çax zaf amayne. O çax musenî yani. Tabii, tabii, ma werdî, ma cîna de mijilîyayne. Turîst zaf amayne şîne, tîya Nemrut Krater Gölü esto. Nemrut Krater. Krater Gölü ya. Mesela Nemrut esas Kahtê Adîyan tîye yazlixê ci yo. Aminê amaya tîye. Yazlixê ci yo tîye. Zaf weş, mesela wî de teleferîkê ma esto. Peki, ez ti rê zaf teşekkür kena. Ez teşekkür kena. Kamera ha uca de, ti çoyir silom kên ya da qisê tu peyîn ma vaj, mesajê tu. Mesajê mi, şima ekîbê xo bi xêr amey memleketê ma rê. Sarê çeşanê ser amay. Înşallah şima ancî dê bêrê. Taze şima, taze cemana dî. Înşallah rojê tîncî de daha germ. Înşallah. Eyo pira serd o, bager o. Şima zêde paya de zî mevindê. Şima zî nêcemedî. Ez zî cemedîya, nêweş a, vengê mi zêde nêka. Allah Homa şifa bid. Şima heme şima ser amay, şima başarılar. Allah ti ra zî razî. Eyvallah, teşekkür ederim. Belê, bigêro bivinde, ma hay kişta qeraxê Guelê Van de, ma hay Tatwan de, ma sohbet ke tarîxê yi ra heta ika, ma ci rê zaf teşekkür ken, ma ra behs ke. Ika ma vîyeren, ma onîyen derê zovna, ma Tatwan ra eşken çita biyar şima ver. Şima qayîl ken ma mîyonê Tatwan de pîya bigêro, pîya bivîn. Demir waş, demir.